Non Matijong achiklo lo. Lapen amonolitin atum, Christian atum ke laso achiklo ke kam chingkhanei achiklo lo. Pirthe akirim kebi ta chingkhanei lo. Lapen bordin arni kethe ajai mek aphan ta kopimyong keklem akam ke-ongnei holo. Lapen ning kachingsaknei achiklo lo. Hem isi kachebohongnei achiklo lo. Asomar pen penanso angbong chekak yengyeng ta achiklo lo la non helo. Ate po ma son ta ave, son ta ave pen kapat chepatepek achiklo lo. Lasi labangso achiklo monit atum aning siksak-o. Labangso aning siksak alam itum pini kachethan dam nangji ke. Laso aning siksak pen kapavedetji aphansi pini itum chethan damji. Lasi kepha lapen akam. Laso alamsi neli nangtum aphan thanji. Kepha lapen akam. News, kepha, calls, informations, good news, in the same time, the reaction, the action, akam. Labangso alam le itum chethan dam senang. Seta chethan damde aphrang neli nanglitum aphan isi hastro alam penta kepuji ninghang. Labangso kapachethang kamontri alamsi neli nangtum ke aphrangsi si kaningjeji neli ning hanglo. Mary aso pirthe pahacheji. Lapen nangli laphan Jisu pusi amen ir nangji. Pima alanglisi amethang amonit atum aphan apap heihei pen pejokji. Montri pen ajok Hemphu kaningjetang alam kapachekokjisi lahei kadokave planglo, atheke hastro along labangso alam puthiptanglo. Chini-iktha, ha nimsopi inut oso chopatheji, lapen asopo inut pirthe athak pahacheji, lapen alangliphan Emmanuel pusi amen irji. Atheke Arnam itum along do. Lake kamontri alam lo. Lapen non kamontri alam kapachekokthu alam abang neli nangtum aphan ako Luke alo along pen neli kipuji ninghanglo. Luke alo along ilitum along athe ladak ta lasonthot abirta kepleng alam ilitum aphan ekethanpon pedo. Labangso alam ta ilitum chethan dam sinang. Pi apot ma hala kamontri alam kecheng aningpi kethom krepho angdengso along kadokave Arnam pinchong-et pen mesen pu aphi, alang aning arong pen aphi, alangli hutur, hi sarpo, diabol, Soitan, alangli labangso pirthe kapinchongtang apot phangnolo. Labangso arni pen mamat, alangli pederdepin pensi, alangli kapejok alam, alangli thandetlo. Lasi, arloso aso pusi pu, kethom along. Kecheng aningpi kethom krepho, arloso aso pusi pu. Lapen hala diabol aso. Latum angbong hutur plangji. Arloso aso ke diabol, atheke Soitan, phurui aphu, sakniji, pangjeniji. Lapen diabol aso ke, lake monit aso, arloso aso aphan akengti si pangjeji pu alamsi haladak kamontri alam itum theklonglo. Laso pen apotsi vangbom vangbomlo, montri atum nangmontri bomlo. Nangmontri bom, nangmontri bomlo. Lasonsi vangbom. Lapen non la kachejok alo barim akangton ningkan 500 anbak do, labangso a-gap. Labangso ahut pen puthot ladak Luke angdengpi 1 angdengso 28 along ako ladak akaprek abirta si vanlo. Akaprek abirta kevan do. Pherangke atheke tekela lutdamsi Mary aphan pulo, kardom, kangjinso kelongtang arloso, Hemphu nanglilong do. chonghoisi Mary along la tekala kedamlo. Mary henlo ma, a-ot kedo abang lo ma? Kapejok abang, aso kachepatheji aphan Arnam kavaitang abang pilo ma? Ladak pen ateng langdamlote, alangli ke kangjinso kelongtang abangpi. Kangjinso kelongtang ke lake kejoktang atum. Akangjinso kelongtang atum ke kachehodaidet atum, submitted, submissive. Mary a-ot adur pen langdamlote, alangli ke Arnam aphan kachehodai abangpi lo. Pi apot ma itum langdambom theklonglote, tekala pen kachingki alam thekdamlote alangli pisi pulo. Alangli phere apotsi pi apot ma pulo, alangli ke inut dhoromipi apot, alangli Arnam kachehodai abangpi apotsi labangso alam puthulo. Pherangke la Mary aphan pisi puthulo. Arnam nangliphan ingjinsolo pusi ako puthu. Arnam nangliphan ingjinsolo pusi ako angdengso 30 along pu amthu Luk angdengpi 1 angdengso 30 along ako puthulo. Arnam nangliphan ingjinsolo pusi. Tame Mary ke Arnam aphan chehodai abangpi apotsi Arnam akangjinso alangli dolong dolo. Lapen nangli so pethepo, lapen sopo inut pirthe phacheji, lapen nangli la amen Jisu pusi ir nangji. Pulo ni Jisu pulo tangte alangli ke amethang amonit atum apap heihei pen kapejokji abang lo. Lapen lasonsi ako alangli puthulo, Mary ako alangliphan, alangli ladak neli porhidetlang, alang tekala alangliphan aning kethe kipi alam, alangli arleng kethe cheplangji, lapen alangli kangtuinei abang Arnam asopo pusi pudetji, Hemphu Arnam alangliphan aphusar David anghoi, arecho anghoi piji, lapen alangli kai apara kai anta Jacob ahem recho choji, lapen alangli rat jutje penji. Lapen alangli rat jutje penji. Arnam arat jutje penji. Khristo arat jutje penji. Jong hele virta pavir pavir un-edetji. Jutje pusi kipu. Bonta Mary pherangke aphan kopisi kipu ma laso alam ta itum arjom sinang. Mary lapu-an Arnam aphan kephere, lapu-an Arnam aphan kechodai arloso. Lasi alangli pisi kacharjulo. Pherangke aphan alangli thaklo. Pherangke aphan alangli karju alam si itum put put ma. Je la alangli ko-an Arnam aphan phere ma, ko-an Arnam aphan alangli kachodai ma alam ta theklongji. La kopuson si plangji ma. Pima, neli ke neli penan avelang. Neli ke neli penan avelang pusi alangli Jisu Khristo aphan thaklo. Neli penan avelang. Labang pu chinilo. Pinso pen arloso che-en-e te aso ave. Latum ok avi chephophe te asomar plangple pu Mary chini pemelo. Lasi labangso alam ok ahin pen alangli arjulo. Ok ahin pensi karjudam. Labangso alam arjudun pamelo, clear ji aphan arjudunlo. Pherangke pisi thaklo. Tekala pisi thaklo. Karjong kangthir nangli aphuthak vangji. Arnam ajakong nangli aphuthak sakokpo. La apotsi, la kangthir a-oso aphan, Arnam asopo pusi pudetpo. Hangdetpo. Arnam atekala laphan pulo. Nang Joseph pen chepangri ra, nang ibera rap ra, nang ok avi chepho pen aso kali lake. Nangke karjong kangthir pen ajok Arnam ajakong nangliphan pipo. Laso pen ajoksi nangli ke Arnam nangphan nangkipi adan lo, nangli oso pathepo. Thangbak ma Arnam along kopine keklem un-e akam doji lapu kali. Tekala kejutsi alangliphan pu ka. Arnam klem unpet. Pini pirthe adang tame Arnam klem unpet. Alangli kave adim padokok thek. Kedokok adim pavedet ta Arnam thek. Alangli ajat ta klem thek. Labangso alamsi alangliphan pulo. Lapen alangli ahoklo. Alangli aso bang inghulo. Lapen alangli aso mang kethekji apor nanglesi alangli kapaphan patherakledetji aphan Joseph Mary aphan cheponlo, penan asonsi cheponlo. Ansi alangliphan Bethlehem ponlo. Lapen Bethlehem along alohi hem da adim jangjisi alangli hala chainong aroi keter along, kanem-e along, kanem thuprung alongsi alangli hadak dolo. Lapen alangli hadak mahang theklo. Lapen longhong arlo pe pen telomsi pe-ilo. Lake Jisu Khristo amahang kethek. Ha kecheng ahut pen non akepleng lahelo. Kamontri alam an kapapleng ke Bethlehem arongsi, chainong aroi alongsi, lapen lasonsi longhong arlosi pe-eji pu hastro along montri atum pen kamontri alamsi ladak chekoklo. Jisu Khristo amahang thektanglo. Labangso alam pini tekala atum pisi pulo. Sining angsong aning arong chepilo. Sining atekala atum Arnam aphan kero pedolo. Labangso alam ta ilitum langdam nang, Luke angdengpi 2 along pen ako itum langdam thu sinang. Lason athaksi halabangso apirthe ahut, Jisu Khristo pirthe kahacheji ahut an, pirthe athak kadokave ning kangsam lapen ning arong pensi keplengset adim saiselo. Lapen hadak Arnam ahirjume pen keklem, kedam, la kadokave anta hadak kechokpet ahutlo. Lasi pulo, asopo akleng pirthe hachelo, lapen osope pen telomsi longhong arlo pi-ilo, pima halatum aphan alohi ahem adim jangjedetlo. There is no guest house, guest house full, no empty. Thangta avedetlo, laso alamsi kipudam. Lasi ladak ako itum theklonglo. Labangso kepha alam, kepha alam, labangso kaningje itum thekdam longlo ladak. Halabangso ahut pi apot ma hadak merisak kevi atum alongsi labangso abirta keme kipidamcheng. Alangli birta Jisu Khristo amahang thektanglo, labangso abirta kipidamcheng ke sining angsong pen merisak kevi atum. Why God has chosen the shepherd? Chonghoisi kevi atum aphan le aphrangsi abirta papidamlo ma? La itum kamathadam nangji alam do. Kepajok abang mahang thektanglo, labangso alam kapachethangji aphan merisak kevi atum, kaning joino atum aphansi aphrangsi alangli pachethanglo. Arnam ke kaning joino dak aphan akam en, lata nangtum chi nangpo. Kacharli kave latum ke, latum ke bang kangchek ta longji. Kodak vipo, nani along dampo bang abari along chodet te latum ke areng ta so tahai me, kangton kangthi ta long tahai me. But they are so patient. Latum ke aning chepaningdingpik. Bang lar no heveng ro seta aning chepaningdingpik. Lason keklem akam itum ladak theklong. Neli ningkan pho throk bak chainong kevi akam klemlo. Neli hadak Taro arong netum hem isi ningkan kethom phli bak chainong vilo. Chainong jon 250, jon 100 sose. Lasonsi hadak rong isi chainong atum kevi akam klemlo. Lapen neli chinilo. Kevi atum ejon bak achainong aphan ta kapangboji aning hanghe. Nane ke kesui pengji aning hanghe, lapen kechekomchenji aphan aning hang, apor te lang kapajun damji, jongsi dak ke bap avedet pote bap keteng pinangji akam hehe do. Bonta ahut pen, kopine chainong nane damjuilo tangte, ahemphu atum pen tam kelong, ereng keso, eno keheveng, la kadokave akam anta netum chechaklo, neli chinilo, kevi atum aning arlo ingthir-et. Pi apot latum hala kevi achainong heihei aphan, aber asak atum aphan chinghonpik. Lasi ladak ta theklonglo. Ajo halatum apai apai merisak ahur honlo. Halabangso merisak ahur kehon ahut alanglitum ke apai apai si merisak ahur honlo. Pi apot halatum ke hingho pen tame, mahar pen tame, thokvam pen tame, bongkru pen tame, ajat pen tame, marat mareng api pen halatum aphan kapejokji aphansi klemlo. Lason ahutsi ha sining angsong pen tekala atum ning arong pen labangso birta keme vanlo. Lasi pulo, halatum aphan pisi pulo. Pherangke tekala atum halatum aphan pisi pulo. Nangtum phereri. Pima mathanon. Mathanon nangtum. Neli nanglitum aphan ning arong abirta keme vanlo. Lake kadokave atum aphan. They brought the good news for all people, not for a particular tribes. Kadokave, kadokave aphan. Lake okol nangliphan, neliphan chot kali, Karbi akhei aphan chot kali, pinso lapen arloso aphan chot kali, lake abang ke-ik lapen abang kelok aphan chot kali. Alangli kadokave aphansi labangso abirta keme vanlo. Kopilo abirta keme ke? Kopilo, mohan, hala mohan. খবৰটো কি? Ha mohan, খবৰটো কি? Ning arongpik kopilo? এই মহান আনন্দটো কি? Hala kopi abirta kemelo? কি বাৰ্তা? Halabangso alam ke lahelo. Lasi te halatum pulo, pini David arongsopi along nanglitum aphan kapejok abang pirthe hachetanglo. That is the news. Kapejok abang pirthe hachetanglo. Alangli ke Hemphu Khristo Messiah alangli helo. Lapen ladak ke alangtum aphan thanlo. Mahang thektanglo. Kapejok abang mahang thektanglo. The Savior is born. ত্ৰাণকৰ্তা জন্মিল. Laso alamsi tekala merisak atum aphan pilo. And merisak kevi atum labangso alam arju peme kalo. Lapen labangso atum aphan kapadamji adim, kaparidamji adim anta than-etlo, konatlo kethan latum aphan. 12 along, Luke 2:12 along. Lapen nangtum aphan angthek lahelo. Hala oso thi-i aphan pe pen katelom, lapen la longhong arlo ke-i nanglitum thekdam longpo. That is, given the direction. Konatsi kelongji ma. Nangtum aphan nangthanlo, bonta latum konatlo pu arjunde, bonta latum thantudaklo, chainong aroi along puke pupe, bonta latum abang puke longhong arlo pulote, hala kadokave chinilo, lake aroi alongsi dopo, chainong aroi, bi aroi alongsi dopo. Aroi alongsi dopo. Longhong pute longhong aroi alongsi dopo. Lasi latum chinilo, lake chainong aphan an kepi aroi along, pe longhong arlo pusi pu, pe pen telomsi longhong arlo ke-i nanglitum thekdam longpo. Thekdam longpo. Nangtum kethekdam longpo pusi pu. Lapen labangso alam thandet pen api, labangso abirta patai pachethangdet pen api, sining athak kedo atekala asong atum, ake-ongpi armu atum hadak theklonglo, angdengso 13 along. Lapen halatum pisi pulo, kangtuinei adim Arnam aphan adak atur lapen kangtuinei asining athak Arnam adak atur lapen pirthe athak alangli ning kedok amonit atum bong ning kangsam pedonang. Those who love God, those whom God love. Arnam amatsi ning kedok, lapen Arnam aphan ning kedok atum bong ke ning kangsam pedonang. Labangso abirta alanglitum longdet pen aphi, tekala atum sining athak chedamdet pen aphi, kevi atum pisi kechipu alam itum charli am sinang. Kevi atum chipuhurlo, Hemphu ekethan alam, Arnam alam, Bethlehem arongsopi along non mamat le langdamlo nangkok arni puke merisak ajo, merisak atum kehon apai apai to protect the animals, wild animals. Hala marat api aphan kapejokji aphansi latum ke anghorlo. Bonta latum pisi pulo, Hemphu ekethan alam, Arnam alam, itum pima kethan alam, labangso alam itum non amat le, non amat le, without delaying, non amat le langdamlonang. Lapen la merisak kevi atum an aning isipet pen alangtum pisi pulo. 16 along, halatum damseraklo, lapen risi Mary, lapen Joseph, lapen longhong arlo ke-i a-oso thi-i ta longlo. Damseraklo. That is action. Akam keklem halo. Nangliphan mangpha tanglo, bonta nangli chihin kelote, nangli theklongledetpo. Tekala atum alanglitum damlo, lapen alanglitum ke serakrak pusi pu. Tongsekot, non dam dam nei. Damserakraklo, kekat kangplong tahailo, hangpon kong tahailo, kapejok abang mahang thektanglo pu tahailo, kapejok abang mahang thek-etlo pusi alangtum hangpon tahailo. Monit atum, pi monit mati jirlo le kehangjo ke komarli pu. Mane atum amek pranglo tahailo, duntoilo tahailo. Alangtum labangso alam pen apot, labangso oso thi-i alam kethan pen apotsi, monit atum ke karjulong atum an ke, kevi atum kethan alam pen apot manghu phronglo. Koson mati kolo ho pu. Anke duntoilo tahailo. Labangso aphi, tekala atum, alanglitum kiri dam pen, kedam pen, damserak pen, che-o-et pen, la damsi, alanglitum ke hadak thekdam longlo, lapen alangtum ketheklongtang apot, la ketheklongtang alam an pen apot, alangtum kero, lapen anong kapathe pen chevoilo. Alangtum alangliphan ardom dam khruplo. Alangli la kadokave alam, atekala kethan ateng pen, akam alam kethek damlong apotsi alangtum ning arong parpik pensi methang akam keklem adim along Meresak along chehon damlo. Bonta Meresak atum hadak domklipsi thangnat badu ta phangnone, marat mareng api ta choche, halatum okang-etlo. Bonta ajat ameres aijon ta konkedetlo. Laso alam ke, lake Arnam si la pejokdunlo, Arnam si raidunlo. Bonta labangso atum jongsi amethang keklem ameresak abi hehe aphan che-o-edet asonte, damra ri damdedet asonte, damra halabangso adim damdedet asonte, alanglitum ameresak ke akap marat mareng api chodet tahai meme, etekdet tahai meme. Bonta alangtum aning arong ta avedet tahai meme. Bonta alangtum kedam apot, kedam ta amat mat penap dampinpo ko pu alam ave. Patang si nangko, pine api chode, nalom ko, songke, pine api chingvai ave laso alam. Damserak lonang pusi. Latum kachipu abangke, latum kachipu abangke, non ma male dam lonang. Lapen latum damseraklo. Labangso alam hastro alongsi, Luke along atum thanlo. Latum pirthe kadokave akhi an, kadokave alangtum kapangreng api an aphan tengne-etlo. Bonta alangtum kechini ke kapejok abang mahang thektanglo apotsi, nephan nangthekpilo apotsi, neli ridampo pusi, latum aning isivet pen hangjosi, Jisu kapejok mahang thektanglo pu hangjo pensi alangtum damlo lapen long ta longdamlo, lapen aning ta ingsamlo, aning ta arong pensi nangchevoilo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, mane abang jongsi Jisu Khristo kapejok abang mahang thektanglo pulote, nangliphan jongsi hodaksi mahang thek pulote, Bethlehem alongsi mahang thek pulo tangte, nangli meresak kevi atum ason kadokave che-osi nangli kejok kelongji aphan Jisu Khristo aphan ridamji ma? Konatsi kapejok ma mahang thekdamlo, ridamji ma? Nangli seraraksi damji ma? Nangli kadia kelongji aphan Jisu along damji ma? Nangli kechokche apot Jisu Khristo along nangli damsi, nangli alangphan ardom damkhrupji ma? Diya chohang damji ma? Lapen nangpap an kadia, kadia diyaji aphan? Tekala atum pitanglo birta. Keklem abangke meresak atumsi klemlo. In action, alangtum damlo, ridamlo, long ta longlo. Lasi pulo, Arnam alam pulo, "Seek ye first the kingdom of God, and everything shall be added unto you." Aphrangsi ke nerat ritha, nerat ke Jisu Khristo henlo. Jisu Khristo arat ritha, anke kadokave nangpidetji, la kevi atum aphan kadokave pibetlo, ning kangsam, ning arong pidetlo. Halatum abidi, karju abidi anlo pi-etlo, agyan anta pi-etlo. Halatum kadokave tekala alam, kethan alam, mo itum theklo, tekala atum kethan alam, Hemphu itum kethan tang alam an, itum non amat ri damlonang, lapen ridamlonang Bethlehem, lapen dam ta damlo. La kedam henlo akamlo. Nangliphan nangthan tanglo. Arnam alam nangli arjulongpiklo. Arnam alam Jisu Khristo amahang kethek ke nangli ningkan ko-an pen ne, nangli ningkan ko-an pen ne karjulong. Bonta nangli Jisu Khristo aphan kapejok abang pu keri dam pen kelong nangli chetheklonglo ma? I need a savior. So you go and find out the savior and go to him. Alangli along damnon. তেওঁৰ ওচৰলৈ তুমি যোৱা। তেওঁ তোমাক, যদি তুমি তাক পোৱা, তুমি তেওঁক প্ৰশংসা কৰা, স্তুতি কৰা, তেওঁ তোমাক ক্ষমা কৰিব আৰু তোমাক পৰিত্ৰাণ দিব। Nangphan la nangphan nangpejokpo, pipo ma? Alangli ke kapejok abang. Isaiah along itum putanglo, ephan sopo pitanglo, amahang thektanglo, ephan sopo pitanglo, alangli phang athak sorkar dopo, alangli men ke manghumeme pere thekpik abang, alangli men ke jakong thepik Arnam, alangli men ke dover Arnam, alangli men ke ning kangsam arecho. Tangte nangli Jisu Khristo aphan nangli lason pensi ridamlo ma? Nangli ning kangsam kavedet apot, ning kangsam kelongji aphan nangli Jisu Khristo aphan ridamlo ma? Alangli ke ning kangsam arecho. Alangli ke doklung Arnam, itum along dover Arnam, Emmanuel, nangli keridamji aphan, nangliphan nangthan tanglam pepo, nangli Jisu aphan ridamlo ma? If anyone, mane abang jongsi Jisu Khristo amahang kethek apot ridamlo tangte, nangli longpo, lapen kejut ale nangli kelongji ke ning arong pensi nangli chethe, nangli chepadam longpo. Kachinghon korte lapen atum, this Christmas, let us go and find out Jesus Christ. Non labangso a-Christmas ke penaplo. Penap ta Christmas ta nangli jongsi ridamde te longle. Jisu Khristo aphan ridamde te kevi atum longle, alam karjulonglo, bonta ridamde te longle. Ning kangsam ta longle. Lapusi kachinghon korte lapen ingjir atum, itum damlonang. Jisu Khristo aphan longdamji aphan, ning kangsam kelongji aphan, kadiya kelongji aphan, pi apot ma alangli pulo, pejok abang mahang thektanglo. Alangli mahang thek ke kadokave atum aphan. Arnam hirjume nangtum along pedonang, labangso Christmas nanglitum Jisu Khristo along kadokave chetene asi nangli methang anghor pen damra alangli adung hodai damnon. Alangli nanglitum aphan ingjinso si diya si nangli ning kangsam longpo. Lapen alangli nangli Arnam plangpo. Nangli along kedodunver Emmanuel plangpo. Lapen ning kangsam arecho nangli chethe along, nangli hemtun along doverpo. Anke labangso ahem ke ahirjume ahempo. Pi apot ma Mary aphan Arnam ingjinsolo. Pi apot Mary ke chehodai pamelo. Alangli chehodai thip khangjang. Alangli Arnam alam kroi thip khangjang. Arnam pisi kipu ma, thangbak ma ne Hemphu abangpi nangli lam ason le pepleng nang pusi alangli Luke along alangli ningje tanglo. Tangte nangli pen neli ta Jisu Khristo aphan ningje thekji ma? Ne langtha, ne ke nangvanpo, nangvanpi, nangning khang aling le nephan pepleng nang Hemphu pu nangli pu thekji ma? Chehodai thekji ma? Mary chehodai ason ta chehodai thekji ma? Arnam hirjume aning kangsam labangso penap a-Christmas katalon along nangtum along ta pedodun nang. Merry Christmas. Thank you.